Kepala Kantor Komunikasi Kepresidenan Hasan Nasbi menegaskan bahwa wacana perombakan atau reshuffle kabinet sepenuhnya merupakan kewenangan Presiden Prabowo Subianto. Dirinya mengatakan bahwa Presiden Prabowo memiliki penilaian menyeluruh dan objektif terhadap kinerja para pembantunya di kabinet sehingga Presiden mempertimbangkan banyak aspek sebelum mengambil keputusan mengganti menteri. Dirinya juga menekankan bahwa keputusan mengenai waktu dan siapa saja yang akan terkena reshuffle sepenuhnya berada di tangan Presiden. Tapi Presiden tentu punya penilaian yang menyeluruh, yang objektif. Apa kelebihan, apa kekurangan, masih dibutuhkan atau tidak, ini masih bisa dipertahankan atau tidak. Presiden tentu punya penilaian yang lebih menyeluruh dan hanya Presiden yang tahu. Karena ini Galuh Anggara, Berita Nasional TV. Jadi suara